Of course tutandikire second leg eriizooba kandi twine amatsiko maingi ngu eki tubaire nitupuraningira for second leg we lost some games omu first leg so game ya Rukungiri eri walk over na na game ya Nakibare ahu twamara kuzaana hatiiya yo eri 3-0 nabwe twine amatsiko maingi ngu nituza kupuraninga gye because our determination omu second leg kandi erikutuheereza na na basis y'okuza omu play offs. Eiziina n'eiraka ni Kauna Emmanuel kandi orikukora nka volleyball in-charge. Erizooba twija omu league second leg twazaana two games, twazaana na Ibanda volleyball club twagiteera 3-1 kandi twazaana na Global High School nayo twagiteera 3-0. Ekyo kikworeka ngu twine six points ezi twahangura erizooba. Yeah, this loss of Amazon has given me a chance like, like next weekend there are some changes, some changes I'm going to make and then some